tus qhua tshwj xeeb lossis yuav los hais lus txuas ntxiv tom ntej no yog tus txiv cuab tsav Vam Kub Txawj Yim Vaj yog. Tab sis zoo nkaus nws tsis nyob lawm no no ces muab tso rau Nchaiv Tswb Vaj yog. Es yog no koj nyob qhov twg lub sij hawm no yog koj li no ces koj los hais ob peb lo lus sawv cev rau ntawm txiv cuab tsav yog. Txiv Txawj Miav, ntawm no kuv hais lus sawv cev ntawm koj tus kwv txiv cuab tsav Vam Kub rau koj. Qhov ob kuv hais rau koj ua txiv paub tias kuv yog koj tus tub Nchaiv Tswb na, es kuv yuav hais rau koj tias koj kuj txhawj txog hais tias nyob tsam txog koj lub caij xeeb caij lav ces kuv nyob California kuv yuav tuaj lim tsis tau koj lub ntees, tab sis kuv kuj tso rau cov hluas lim raws li koj ua txiv lub siab xav, ces kuv kuj tuaj rau qhov no. Tej yam peb ua tau ces peb kuj yeej ua li qhov ua tau lawm. Hais rau koj ua txiv, koj lub ntees tsis yog peb ua tau xwb, yog muaj cov kev neej kev tsav, qhov loj tshaj plaws yog niam ntxawm thiab koj cov tub cov nyab hauv tsev no yeej npaj txhua yam li qhov lawv nyiam tau, ces yuav ua qhov twg kom raug ntsej raug muag, ces txawm txiv cuab tsav los li thiaj li tub ncig peb tuaj nrog lawv ua, ces kuj tiav lawm. Hais rau koj, koj lub ntees no yeej yog ib lub ntees zoo tsim nyog raws li koj txoj kev pab rau kev zej kev zos kev teb kev chaw lawm, hais rau koj paub li ntawd. Dhau qhov ntawd mus, hais txog kev neej kev tsav los kuj tuaj txhij tuaj txhua, tas ntawd los mus kev nom kev tswv kev phooj kev ywg los tuaj txhij tuaj txhua. Qhov kawg kiag no, koj cov thwj tim uas koj qhia 11 pab los lawm, lawv yeej siv dag siv zog tag txhua tsav txhua yam uas koj qhia lawv, thiab lawv muaj peev xwm es lawv yeej tuaj txhawb koob, txhawb hmoov, txhawb lub yeej koob tsa lub yeej fuam kom koj mus thawj thiab kom tsheej cuab ntseg yim li koj ua neej nyob no, es rov qab los thawj thiab rau ntiaj teb no los ua peb ib tug coj lawm pem suab. Ces kuv yog txiv cuab tsav tsuas hais li no rau koj ua txiv xwb, kom koj mus dawb mus zoo, koj mus tsis txhob mab tsis txhob dawm tes, hlua tsis txhob dawm taws, koj mus kom txog chaw, thov kom tau ntoj noj ntawv haus, kom puv ntoob puv mias rov qab los thawj thiab rau ntiaj teb. Kuv lus hais rau koj ces tsuas muaj li no xwb, mus zoo koj na. Yog ntawd ces yog txiv cuab tsav hais lus na lossis los saib peb tij laug xib fwb Txawj Miav yog. Es tus qhua tshwj xeeb tom ntej no yog muam phauj Vam Yeej Vwj na, lub sij hawm no yog koj li muam phauj Vam Yeej Vwj yog. Es hnub no muab lub sij hawm no rau koj los hais peb lo lus lossis los saib rau koj dab laug yog. Es yog li no koj nyob qhov twg no ces lub caij lub nyoog muab cob rau koj nawb mog. Yog koj tseem nyob lub tuam tsev no ces lub sij hawm no muab cob rau koj, es koj los hais peb lo lus yog. Dab laug Txawj Miav, hnub no yog ib hnub tu siab tshaj plaws. Kuv yog koj yawm yij Vam Yeej thiab koj tus muam niam Vam Yeej. Wb tuaj saib koj ua tij ua zaum kawg. Hnub no koj los nyob puv caij puv nyoog, koj yuav rov qab mus, koj yuav mus ib txhiab ib txhis, yuav tsis muaj hnub rov los nyob ua kwv ua tij, tsis muaj hnub rov los sib ntsib sib cuag lawm. Dab laug, Koj yeej tau hais tseg lawm hais tias txog hnub koj ncaim peb sawv daws mus, koj xav kom koj tus muam tuaj hlub koj ua zaum kawg. Yog li no, koj tus muam thiab kuv yog koj yawm yij, wb ua li koj ua tij hais, koj lub siab ntshaw, koj txoj kev cia siab ua nkauj muam nraug nus nyob, txoj kev sib hlub. Yog li no, koj tus muam thiab kuv thiaj li tuaj hlub koj ua tij, tuaj xyuas koj zaum kawg nawb dab laug. Es koj mus zoo, es kom hmab tsis txhob dawm tes, hlua txhob dawm taw, es kom koj mus kaj mus dawb mus huv mus zoo, kom mus txog poj txog yawm. Dab laug ua nkauj muam nraug nus nyob, wb hlub koj nawb dab laug. Wb yuav nco ntsoov koj ua tij txoj kev hlub, wb ua kwv txoj kev zoo koj tau ua rau wb ob tug ua kwv. Wb yuav nco mus ib txhiab ib txhis nawb dab laug. Es koj ua tij txhob nyuaj siab, txhob txhawj. Hnub no koj mus lawm ces koj tso siab lug nawb. Peb nyob tom qab, tshuav koj cov tub, cov nyab, cov ntxhais, cov vauv, tshuav ob tug niam dab laug thiab peb cov muam yawm yij, peb sawv daws nyob tom qab, peb yuav sib hlub. Es koj ua tij koj mus lawm los koj tso siab, hnub no koj cov tub, cov nyab, cov ntxhais, cov vauv, lawv twb muaj lub neej ua tag lawm. Ces txog koj lub caij lub nyoog ces koj mus los koj tso siab rau tej me tub me nyuam nawb. Es wb tuaj xyuas koj, ces koj tus muam nyob qhov no, wb tuaj xyuas koj, es wb hlub koj dab laug nawb. Hnub no yog ib hnub tu siab rau ntawm peb tsev neeg. Wb yog dab laug Txawj Miav tus yawm yij thiab tus muam. Yog nej cov tub, cov nyab, cov ntxhais, cov vauv ntawm dab laug, yog nej tus phauj. Hnub no wb tuaj xyuas dab laug, tuaj hlub dab laug ua zaum kawg. Raws li dab laug txoj kev cia siab dab laug yeej hais tseg, wb ua phauj yawg laus tsis muaj dab tsi tuaj pab nej tsev saum cuab los yog cov me tub me nyuam, wb tsuas yog tuaj xyuas dab laug xwb. Nej tus phauj tej zaum cov tub cov kiv ob peb leeg nej kuj tsis paub, ces tus no mas yog nej tus phauj, yog dab laug Txawj Miav tus muam uas nws muaj txoj kev cia siab es tos tshaj plaws ua nkauj muam nraug nus nyob. Ces kuv hais rau nej cov tub nyab ntxhais vauv, cov xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws, kuv yog nej phauj yawg laus. Hnub no dab laug mus lawm, wb ua phauj yawg laus pom nej muaj lub neej ua, nej yeej ua lub zoo neej kawg lawm. Wb tso siab lawm lauj, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv sawv daws. Tab sis wb tseem yuav nyob ntawm no ua niam ua txiv rau nej cov tub, cov nyab, cov ntxhais, cov vauv. Yog nej muaj dab tsi vam txog wb, hais txog wb los wb yuav pab nej, es peb yuav sib hlub. Txawm dab laug mus lawm, nej txiv mus lawm los tej laus hais tias tus choj los tab sis txoj kev yeej tsis tu nawb. Dab laug tsuas yog nws mus xwb, tseem tshuav nej cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, tshuav niam dab laug nyob qhov no, peb tseem yog niam tub txiv tub, peb yuav sib hlub sib pab. Dhau li ntawd, kuv hais li no rau nej cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov xeeb leej xeeb ntxwv, tshuav niam dab laug hlob thiab tshuav niam dab laug yau nyob qhov no, es nej hlub nej ob tug niam nawb. Hnub no nej txiv mus lawm, tso nkawd nyob nrog nej, nkawd tsis paub yuav mus khwv noj khwv haus, tsis paub yuav ua dab tsi lawm, nkawd laus lawm, es nej hlub nkawd. Es kuv yog nej phauj yawg laus, kuv yeej nyob no yuav ntsia ntsoov nej cov me tub me nyuam, yuav ntsia ntsoov ob tug niam dab laug. Es ua li na, es qhia li ntawd rau nej cov tub cov kiv tsam niam dab laug, ob tug niam dab laug, kuv yog phauj yawg laus kuv txhawj hais tias tsam nej tsis hlub nej niam, es dab laug mus lawm ces nej niam nrog nej nyob, ces nej ho tsis hlub. Tiam sis qhov no yog txoj kev txhawj ntawm phauj yawg laus, es kuv tham li no rau nej cov me tub me nyuam. Dhau qhov ntawd hais rau nej cov tub nyab ntxhais vauv, cov xeeb leej xeeb ntxwv, dab laug mus lawm los kom nej sib hlub nawb. Es phauj yawg laus lo lus xaus ces kom nej sawv daws sib hlub. Ua li na. Dhau mus no ces peb yuav muab qhov sij hawm no txuas ntxiv hais lus rau peb tus qhua tshwj xeeb no yog ib tug tub ib tug kiv thiab yog ib tug tub ntawm peb tij laug xib fwb Txawj Miav uas yog Xaiv Npis Vaj yog. Es cov no Xaiv Npis koj nyob twg no ces cia lub sij hawm no yog koj li nawb mog. Ua no ne, nej cov kwv cov tij cov neej cov tsav sawv daws, kuv nrog kuv txiv hlob xib fwb Txawj Miav tham ob peb lo lus kuv mam rov qab los nrog nej tham na mog. Kuv txiv hlob xib fwb Hnub no yog koj lub hnub, koj yuav rov qab mus theej dua duab, koj lub hmo koj yuav mus theej dua cev. Yog li no, ua neej nyob koj yeej hais tias kom kuv ua tub, kuv tuaj sawv ntawm kuv cov kwv xub ntiag, es ntsia koj nce lub me hauv toj, saib xyuas koj lub paus kom nto lub ntsis. Yog li no hnub no kuv tau tuaj nyob ntawm koj lub xub ntiag, ntawm cov tub lub xub ntiag, ntawm koj poj niam me nyuam, kuv ob tug niam hlob niam yau nkawd lub xub ntiag. Es yog li no kuv ntsia, kuv saib koj kev dab kev qhua, kuv yog tus los mus dhia rau koj lub ntees no. Yog li no peb tsoom tub cov kiv sawv daws yeej ua tau raws li koj lo lus thiab koj lub siab ntshaw lawm na. Es koj ruaj siab rau peb tsoom tub cov kiv txhua yam xws li kev peb ntsia koj ua txiv nce lub me hauv toj. Yog li no peb ua txhua yam rau koj lawm zoo siab thiab ruaj siab npo mus cuag kom tau pog thiab yawg, mus cuag kom tau niam txiv, poj koob yawm txwv rau ntuj ceeb tsheej nawb. Es koj mus zoo. Dhau li ntawd, kev neej kev tsav tuaj pab koj lub ntees, tus pab nyiaj pab txiaj los lawv tuaj pab, pab dag pab zog, pab lub laj lim tswv yim rau peb tsoom tub cov kiv, tuaj tauv peb tsoom tub cov kiv lub kua muag. rov qab mus vaj mus tsev los koj yuav pov hwm pov yawm txhua leej txhua tus, koj txhob qaim lawv ntsuj duab ntsuj hlauv, koj txhob qaim lawv ib leeg ib tug twg tus ntsuj duab ntsuj hlauv nrog koj mus na, es koj yuav txhawb yuav tso nws ntsuj duab ntsuj hlauv rov qab los mus. Peb yuav mus vaj mus tsev kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob muaj xaiv muaj lus rau yam kev yam ncua na, kom mus dawb rov huv na. Es kuv ua tub, zaum no kuv tuaj saib koj ua li no xwb, koj ruaj siab rau peb txoj kev hlub, es peb hlub hlub koj, mus zoo koj nawb mog. Ua no na, peb tsoom kwv tsoom tij sawv daws los yog tsoom neej tsoom tsav sawv daws, yeej vim yog xyoo no phem niaj los tsiv xyoo, peb txiv xib fwb Txawj Miav nws txhais tes thiaj npuaj tsis nrov, txhais taw sawv tsis ntseg, nws thiaj li tso tes sib lig nrauj, tso taw sib lig cia, thiaj tso peb tsoom tub cov kiv tseg, include tag nrho rau tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav, tsoom pog tsoom yawg, tsoom phooj tsoom ywg, nrog rau tsoom nom tsoom tswv, nrog rau tshwj xeeb tshaj plaws yog nws tes hauj lwm hnub no nws tshwj kab kav xwm tuaj leg nws lub ntees na. Dhau li ntawd qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog ntawm nws cov thwj tim. Peb sawv daws txhua leej txhua tus yeej hmov tshua txog peb txiv xib fwb Txawj Miav. Qhov peb quaj quaj, peb ntsoos peb ntsaus, peb tu siab txhua yam yog vim yog peb xiam peb ib tug, peb ib leej txiv zoo. Qhov zoo ntawd yog qhov nws los ua peb txiv, tshav ntuj nrig rau peb cov tub cov kiv sawv daws. Yog li no nws thiaj tso peb tsoom tub cov kiv tseg, peb quaj thiaj khuv xim, hlub thiaj hmov thiaj tshua thiab. Yog li no peb thiaj nco npaum li no. Peb hnub peb hmo no los peb yeej tseem quaj tsis txawj tag. Zaum ntawm tej los lub kua muag yeej ntws. Qhia rau nej tsoom kwv tsoom tij sawv daws thiab tsoom neej tsoom tsav sawv daws, qhov peb ho ib nyuag zoo siab vim yog muaj cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nom cov tswv, cov niam cov txiv sawv daws cev tes tuaj tauv peb lub kua muag. Yog li no peb thiaj zoo siab, peb thiaj hais tau lus nrog rau nej, txuas tau lus tau nrog nej. Yog li no qhov zoo siab yog zoo li ntawd es kuv thov los mus ua nej ib los tsaug qhuav qhuav xwb, kom nej rov qab mus vaj mus tsev, peb txiv yuav lub koob lub meej yuav pov hwm pov yawm nej mus dawb rov huv, kom mus tsis ntsib mob tsis ntsib ntsaj, hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw. Ua tsaug. Ok yom, yog li no ces txuas ntxiv thiab yog tsev neeg yuav los hais lus rau peb sawv daws yom. Es yog li no tus txuas ntxiv no yog peb niam los yog niam xib fwb Txawj Miab lossis niam tij xib fwb Txawj Miab. Tab sis nws hais tias yog nws los hais lus ces tej zaum lub kua muag yuav poob. Ces yog li no nws tsis hais lus, nws tsis los hais lus tab sis kom nws ib tug nyab uas yog nyab Doctor Eric los hais lus sawv cev ntawm lawv niam yom. Es yog li no thov caw koj yom. Ua tsaug, Ntawm no kuv yog Doctor Ali, kuv yog niam Tswv Pheej Vaj. Kuv ua tsaug sawv daws rov qab muaj lub sij hawm los kuv rov qab los saum no. Hnub no kuv niam xib fwb Txawj Miav tu tu siab es nws los hais tsis tau lus, ces cov lus kuv yuav hais no yog rau kuv txiv tiam sis yog kuv niam cov lus na. Es ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm. Txiv, ntawm no kuv yog koj tus nyab Tswv Pheej, kuv rov qab los hais lus rau koj tiam sis zaum no cov no tsis yog kuv lus na, cov no yog kuv niam cov lus, kuv niam kom kuv muab rau koj mog. Es kuv niam cov lus hais li no. Ntawm no kuv yog koj tus me niam, niam Yis Yaj, koj txiv. Hnub no yog ib hnub tu siab tshaj plaws, twb yog ib hnub uas tsis muaj leej twg xav tau tshwm sim hauv lawv lub neej. Hnub no yog wb lub caij sib ncaim lawm mog. Kuv ua tsaug rau koj txoj kev siab zoo, koj hlub kuv thiab wb cov me nyuam zoo tas li koj txoj sia thiab nqaij daim tawv. Koj tsis pub ib tug tu siab li. Kuv ua tsaug tshaj plaws mog, vim muaj koj kuv thiaj tau lub chaw ntsaub los txog hnub no me koj txiv. Kuv yuav nco koj lub txiaj lub ntsig mus ib txhis, tsis paub tag tsis paub kawg. Me koj txiv tus siab zoo siab dawb thiab siab loj siab dav. Tiam no kuv yuav nco koj mus txog thaum twg me koj txiv? Wb tau sib sau ua neej tau 30 lub xyoo. Kuv zoo siab tias kuv muaj txoj hmoov zoo, kuv tau los nrog koj ua neej, los ua koj tus niam xib fwb. Txhua txhua lub ntees koj tau mus ua txiv cob xais, txhua rooj tshoob koj mus pab hais, txhua rooj mov koj tau mus pab txhawb los yog kuv nrog koj nyob ntawm koj ib sab, txhawb koj lub zog, so koj lub fws, nrhiav mov rau koj noj. Lub teb chaws no ces kuv tau ua koj luag mus qab teb qaum teb txhua tag nrho. Ib haiv Hmoob 18 xeem, kuv tau ua koj khub mus pab txhua leej txhua tus, nrog koj txawm mus deb mus ze los tsis nco qab sab, tsis nco qab nkees, tsis nco qab nyuaj siab li os me koj txiv. Kuv ntsia ntsoov koj, mloog koj tej lus txuj ci, koj qhia rau koj cov me thwj tim. Koj niam ua lub siab zoo, tsis qia dub koj lub siab, tsis qia dub koj lub sij hawm, tsis qia dub koj tej txuj ci li, es koj thiaj li tsa tau 104 tug xib fwb lossis txiv cob xais. Vim koj lub hlub Hmoob txhawj txhawj tsam Hmoob tej txuj ci ho poob, koj thiaj li nyob tsheej hmo sau Hmoob tej txuj ci tseg rau hauv koj phau ntawv kom tsis txhob xiam. Kuv nyob nrog koj ua koj luag, nrhiav mov koj noj, kom koj tsis txhob qaug zog. Zoo siab hais tias koj tau sau koj phau ntawv tiav hlo lawm koj txiv. Tsis muaj koj lawm, kuv yeej niaj hnub saib koj phau ntawv, nyeem koj tej lus koj sau tseg. Ntshai yuav tsis muaj ib hnub yuav tsis nrhiav koj, xav zaj twg los nco koj. Koj lub me ntsej muag luag ntxhi, txhua lo lus yuav nyob rawv ntawm kuv lub siab. Kuv tus me txiv nquag, hnub no koj dim lub ntiaj teb no lawm mog. Tsis muaj mob, tsis muaj nkeeg, tsis muaj kev nyuaj siab lawm. Koj tus me ntsuj tus me plig yuav niaj hnub ya nrog tej huab cua raws li koj lub siab xav, ya mus kom txog koj niam koj txiv Suav Lwm Vaj uas yog tus yug koj, thiab koj pog koj yawg Zam Lauj Vaj mog. Thaum koj tus me ntsuj plig mus nyob muaj chaw lawm, koj mus ua vaj ua tsev tos koj tus me niam nkauj ntsuag no na, es kuv nyob tom qab, kuv yuav los nrog koj nyob koj txiv. Fab lwm tiam yeej muaj tiag, wb mam li sib ntsib dua, es mus zoo koj txiv tus me siab zoo. Yog nej twb hnov ntawd yog ib tug nyab lam lus sawv cev rau peb niam tij xib fwb Txawj Miav yom. Es txuas ntxiv tom ntej no tus yuav los hais lus ntxiv ces yog ib tug nyab thiab los hais lus sawv cev rau cov ntxhais thiab cov nyab uas yog nyab Tsua. Es nyab Tsua, lub sij hawm no muab cob rau koj, koj nyob qhov twg no ces koj muaj lus dab tsi yuav hais rau nej txiv no ces, nyab Tsua, lub sij hawm no muab cob rau koj, koj nyob qhov twg no ces Koj muaj lus dab tsi yuav hais rau nej txiv no ces caw koj los nawb mog. Kuv tsuas pom tias koj yog ib leej txiv uas zoo tshaj. Kuv txiv, tiam neej no peb yuav mus nrhiav tau ib leej txiv ntshe yuav tsis zoo li koj lawm os mog. Thov koj lwm tiam koj yug los, rov los ua peb txiv es peb rov los ua koj ntxhais thiab koj nyab dua nawb mog, kuv txiv. Es peb hlub koj, ntshe peb yuav nco ntsoov koj rau hauv peb nruab siab mus tas ib sim neej os kuv txiv. Koj cov me xeeb leej xeeb ntxwv uas koj hlub hlub, koj yeej tsis cem tsis ntaus. Twb loj loj los koj tseem ev, ntshe lawv yuav nco nco nthiab nrhiav koj kuv txiv. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub nawb mog. Kuv thov hais ib lo lus qhuov qhuav ua tag nrho nej sawv daws tsaug. Tsis hais tus nyob deb los nyob ze, kwv tij neej tsa, nkauj muam nraug nus phooj ywg, tag nrho kuv txiv cov phooj cov ywg cov nom cov tswv. Txawm hais tias kuv hu hais tsis txhua nej los nej zam txim, tab sis kuv ua tsaug rau nej uas hnub no nej tuaj pab pab peb. Peb twb tsis muaj ib yam dab tsi los yog hais ib yam dab tsi yuav tau zoo nej lub siab los thov nej zam txoj kev dav. Es ua tsaug rau nej sawv daws uas nej muaj laj kam tom vaj tom tsev los nej tseem qee nej lub sij hawm tuaj pab peb, rau peb txiv hnub no ua nws lub ntees no. Es kuv zoo siab hais tias kuv pom, kuv tseem yog nws ib tug nyab los hnub no kuv pom hais tias nws muaj phooj muaj ywg coob, muaj thwj tim, muaj kwv tij neej tsa coob tshaj plaws li. Es kuv zoo siab hais tias kuv tau los ua nws tus nyab ib zaug uas tau los nyob rau hauv tsev neeg, muaj meej mom, muaj phooj muaj ywg nawb mog. Es kuv ua nej sawv daws tsaug. Kev zoo ntxiv yog ntawm nej twb pom yog cov nyab thiab cov ntxhais, lawv txoj kev hlub ntawm lawv leej txiv zoo yog. Es yog no txuas ntxiv ib tug qhua tshwj xeeb thiab, tus no yog ib tug ntxhais vauv xeeb ntxwv tuaj California tuaj hauv Fresno tuaj yog. Es yog li no nws yog Vaj Muas, es yog no koj nyob twg tso lub sij hawm no rau neb ua ntxhais thiab ua vauv, yog ntxhais vauv xeeb ntxwv na. Es yog no lub caij lub nyoog muab rau koj, koj has peb los tuaj saib koj yawg. Nyob zoo cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg sawv daws. Tej zaum nej pom kuv nej kuj tsis paub kuv, nej xav tias kuv yog ib tug stranger, tiam sis kuv kuj yog ib tug neeg nyob hauv lub tsev Hmoob Vaj thiab. Yawg Txawj Miav nws yeej paub kuv thiab, yog vim hais tias kuv yog yawg Txawj Miav ib tug tub uas nws tus tub ua npuag Looj Vaj na, kuv yog nws tus vauv, tus vauv hlob. Yog vim hais tias nws tau ntsib wb thaum twg mas nws hais tias tej zaum kuv los laus lawm, kuv yuav mus vaj mus tsev. Tej zaum nej cov hluas nej hlob tom qab no tuaj nej tsis nco qab txog kuv lawm. Tiam sis lub sij hawm kuv mus vaj mus tsev, kuv xav kom neb ua me ntxhais me vauv, neb tuaj xyuas kuv ib zaug ua zaum kawg. Tiam sis xyov neb puas yuav tuaj los tsis tuaj kuv kuj tsis paub. Tiam sis muaj txoj hmoo wb kuj qee tau lub sij hawm tuaj, kuv poj niam nws yeej tuaj thiab tiam sis mas nws ho tsis nyob hauv no lawm ces lub sij hawm tsis tos. Ces kuv thiaj los hais lus tim no, kuv lub npe hu ua Vaj no, kuv yog xeem Muas na. Es kuv zoo siab hais tias yawg Txawj Miav nws yog ib tug kws uas txawj hais lus, peb cov ua me tub me nyuam, nws txawj ntuas peb txhua leej txhua tug kom ua ib leej tib neeg zoo. Peb xeeb txawm los ua ib leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb nyias muaj nyias txoj hmoov. Tej tug nws xeeb txawm los nws tau txoj kev nkhaus txoj kev muaj pob zeb dawm tes dawm taw. Tej tus nws xeeb txawm los nws muaj txoj kev ncaj, nws lub neej kuj tsis txom nyem pes tsawg. Tiam sis lub neej peb ua ib leej tib neeg nyob, peb yawg Txawj Miav to taub txog hais tias peb muaj peb txoj hmoov. Txoj hmoov uas peb taug ntawd ua kom peb pom kev, kom txawj sib nyiam sib hlub. Wb ua tub ua kiv, kuv yuav tus ntxhais txog tav no kuv ntsib nws peb zaug xwb na. Thawj zaug thaum txiv nais phoo xiam, nws tseem nyob Oklahoma nws tuaj. Nws tus ntxhais xeeb ntxwv mas nws hlub tshaj plaws, yog vim hais tias nws pom ua lub neej puag thaum yau los yog lub neej uas tau txoj kev muaj zeb daim tes kev nkhaus, mas nws hlub nws tus ntxhais ntawd kawg. Nej pom tias yawg Txawj Miav mas nws yeej tsis yog ib tug neeg lam tau lam quaj, tiam sis mas nws ntsib tus ntxhais ntawd mas nws los kua muag tas mus li. Plhws tus ntxhais ntawd lub taub hau cuag li tseem yog me nyuam mos ab xwb. Ces kuv ua ib leej vauv, nws hais tias koj tuav nws tes mas, koj hlub nws mas, yog vim hais tias koj yog nws lub neej lawm. Es peb ua niam ua txiv, peb ua phooj ua ywg, wb yog xeeb ntxwv ntawm yawg Txawj Miav. Kuv tuaj no kuv pom nej coob leej ntau tus, nej tuaj hauv lub tuam tsev no, yog vim hais tias nws txoj kev hlub ntawm peb yawg Txawj Miav txhua leej txhua tug. Txog hnub no nws txawj siv nws lub zog, es nws ib pas nkus tsis tuaj lawm los nws lub zog rov qab pab nws. Es kom peb nco ntsoov hais tias peb ua ib leej tib neeg nyob, peb paub siv peb lub zog ces thaum peb txawm nti tsis tau lawm los peb lub zog yuav rov qab pab tau peb. Tiam sis yog peb nyob tom vaj tom tsev xwb, es peb cia peb lub zog rau peb siv nkaus xwb, ces thaum hnub zoo li peb yawg no ces tej zaum ib ob tug tuaj hauv tsev, lub vaj lub tsev no xwb los yeej muaj na. Kuv zoo siab ntau, kuv tuaj California tuaj, es kuv tuaj pom nej coob leej ntau tus uas nej muaj txoj kev hlub rau kuv yawg, es kuv zoo siab ntau ntau na. Yawg Txawj Miav, ntsis no kuv los hais lus rau koj, koj hais tias wb ua ntxhais ua vauv, koj xav hais tias tej zaum wb yuav tsis ntsib koj, koj mus vaj mus tsev ces tej zaum wb yuav tsis ntsib koj, wb yuav tsis tuaj pom koj, tiam sis hnub no wb tuaj txog ntawm no na. Kuv yog Npuag Looj tus vauv hlob, es kuv tuaj pom koj ua tau ib lub ntees zoo rau koj kawg nkaus, es kuv ua koj ib leeg vauv, kuv pab koj zoo siab, es kuv hais lus li no xwb, thov ua tsaug ntau rau koj teev lub sij hawm rau kuv. Tus thawj xyom cuab Tsav Nyiaj Vaj yom, koj nyob qhov twg lub sij hawm no yog koj li tso rau koj nawb mog. Ua tsaug na, tsoom neej tsoom tsa, tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Kuv yog tus los hais lus xaus qhov no ces kuv yuav los ua tsaug rau cov koom haum thiab kwv tij neej tsa xwb, kuv yuav tsis muaj lus dab tsi tham ntau, lus txhua tsav txhua yam peb tham txhij tham txhua rau tij laug lawm ces kuv yuav tsis tham lawm. Qhov no kuv los xaus cov lus ua sawv daws tsaug xwb na. Qhov no yeej vim yog peb txiv los yog tij laug Txawj Miav nws txog hnub nws yuav mus txog nws, hmo nws yuav rov, nws nyob puv caij zaum puv nyoog, nyob muaj koob zaum muaj hmoo, nws yuav rov qab mus thawj xeeb dua neeg tshiab rov qab los. Tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav, tsoom nom tsoom tswv thiaj li tuaj txhawb tuaj nqa hnub no. Ua ntej no ua tsaug rau lub koom haum qub tub rog SGU Veteran Families thiab los rau Pab Thas Nom Tooj na, ua tsaug na. Ua tsaug rau Xab Phas Hum Laus, yog Txawj Zeb Xyooj. Ua tsaug rau Yaj Vam Meej, Pab Thas Txawj Zoo Yaj. Ua tsaug rau 18 xeem, Pab Thas, Koom Paj Cai Xyooj. Ua tsaug rau tsev xeem Tsab los yog Chan Association of Minnesota, Pab Thas Txawj Lwm Tsab. Ua tsaug rau Lee, Minnesota, Pab Thas Tim Lee los yog Tim Lee. Ua tsaug rau Muas Family of Minnesota, yog Pab Thas Tsav Yeej Koob Muas. Ua tsaug rau Thoj United, Pab Thas Washer Thoj. Ua tsaug rau Vwj Family of Minnesota, yog Pab Thas Txawj Lis Vwj. Ua tsaug rau Vaj National Unity Foundations Interim, yog Pab Thas Doctor Christopher Van. Ua tsaug rau Van Council of Wisconsin Advisor Major Txooj Zeb Vaj. Ua tsaug rau Former Women Committee of Van Council. Ua tsaug rau nej sawv daws tuaj txhawb tuaj nqa nej qee qav qee num, qee hauj lwm zias tuaj txhawb tuaj nqa. Nej tuaj nej tsis lam tuaj na, nej tuaj nej toom txeem toom li, cab yaj cab nco, nyiaj txiag ntau lub koom haum tus txiaj tus ntsig rau ntawm peb lub nraub qaum mus txog hnub tsis muaj peb na. Cab yaj cab nco nyiaj txiag nto, tshav ntuj nto, dej caw nto, qaib noog nto tuaj pab tsev xyom cuab, nta dab nta qhuav ntsawg los puav tam ncej txawb lawm. Cov kav xwm los mus rau txiv hleb txiv ntoo, rau cov tub ua zaub niam ua mov, rau kev hais lus uas los yog sis cov qhua tshwj xeeb tuaj hais lus hnub no rau peb txiv xib fwb Txawj Miab ces Yus tawm rooj plaws pom luag muaj txiv, luag zaum ua tsheeb pab tham luag ntxhwb ntxhi. Tsis zoo li ntsuag es nyob nrog nrhis, kua muag ntws si nco nco kuv txiv. Rov mus ncig txog txiv lub qub tsev, pom tej me les ua kuv txiv, pom tej me liaj ua kuv txiv ntaus. Cas yuav nco nco kuv txiv heev dhau. Ncig mus qab vaj dhau mus tsis tau, tsuas pom kuv txiv tej me pob ncaus, tsis pom kuv txiv sawv twg los xauj. Los hais ib los rau txiv tub yau, yuav ua cas nco txiv txog thaum twg thiaj li yuav swm tsis nco txiv ntxiv. Tiam no ces ntshe lub qhov muag qis, es thiaj tsem ncua nco kuv txiv.